Nyama wanyi. Wetu jina dianyi Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mu bitachi wa dipoku ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata nangananga mu Kasai ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu kuzanjika nyikadilu ya baluba kulwisha bundu bua muakulu wa tshiluba kumanyangana baluba bonsu pa kuikala bamue kuambuluishangana tuetu bonsu lumono lua tudiomba etu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne nyikadilu ya kwetu bua kubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nku Kasai mu province wa Kasai kakudi bitala bidianza kusama province udi munkatshi mua ditunga mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu Kasai Oriental, Lomami ne Sankuru badi momu bua biapa 360 mbaluba badi ne nikadilu yimue muakulu umue ne muji umue province wetu mubanji mu diamant fer malachite kadi badi mu province eu mbalanda bafela batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongo kibwalu kayi bena Kasai mbamuangala mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasai mutoke Kasai kakudi bitala bidianza kusama katupa ketu ka buloba kadi kayamvula kengelela ndi ngenza documentaire ndongamu ya ngikadilu ya kwetu bia kuseka sendema ngumu anyi maluba mu muakulu wa kudibela tshiluba tshia bankambua malongesha mu manayi mianda ya lelu-lelu anyi mapiamapia mianda kabukabu idi yenzeka kwetu Frank Chola wetu ntudiomba twahaluntandala mu YouTube tudi dijinga ni dikuatshisha dienu Frank Chola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasai Oriental bonso pamue bua kuzanjika kwetu kakujimina.